Norok jotono khna khna je village committee ni nirbachon wngnani tongmani, village committee ni nirbachon no Tripura ni sorkar borok naiya, phan batai lainani borok naiya. Jodi tini Tripura rajyo o village committee nirbachon wngkha de hwnkhe 587 ta village committee ni bisingo 400 ta village committee no Tipra Motha bina protidwonditai jidi khamu. Omono kirijagwi BJP rajyo prosason bar bar chesta khlaio, oro village committee nirbachon ta wngthung. কিন্তু আমরা বলতে চেষ্টা করি এবং বলবো মানুষের কাছে, village committee নির্বাচিত প্রতিনিধিদের নিয়ে একটা সংস্থা। A protisthan jodi nirbachon wngya hwnkhe Bharat sorkarni bibhinno scheme mononito village committee ni thani sokpaiyani bagwi tini chini Tiprasarok bini manthai manya wngwi tongo. 1.5 bochor wngwi thangkha village committee ni nirbachon tini pending. Chwng jokhon Tipra Motha jordar babe rajyo proshasonni thani tei High Court ni thani darosto wngkha, aphuru baidhyo wngkha High Court rai rinani bagwi je agami November prothom soptahni bisingo Tripura o village committee nirbachon wngthung. Shesh porjonto High Court ni rai o jokhon nukha je village committee nirbachon wngkha de hwnkhe oro Tipra Mothani thani BJP buhara harinai abono kirijagwi ekta NGO ni bisingtwi Santir Bazar nino kuno ekta NGO a songstha ni bisingtwi sajakha Mizoram ni phainai Bru displaced family rokno jodi voter talika o bongni nam bumung ontorbhukto khaiya hwnkhe o Tripura rajyo village committee ni nirbachon ta khlaijakthung. আমরা জিজ্ঞেস করতে চাই, রাজ্য সরকারকে আমরা জিজ্ঞেস করতে চাই, Bru rehabilitation ni project tabuk phano se complete wngya kho, কতজন Bru displaced family কে কোথায় রাখা হবে, কোন জঙ্গলে রাখা হবে, কোন এরিয়াতে রাখা হবে, এই সমস্ত পরিকল্পনা এখনো রাজ্য সরকার করতে পারেনি। তারপরেও কেন তারা কেস করতে গেল যে সমস্ত Bru rokno voter talika o bumung kasariya hwnkhe nirbachon ta khaidi? আমি প্রশ্ন রাখবো রাজ্য সরকারের কাছে, tini jodi 2000 Bru displaced borok rokno Rajkang village committee o oro bumung ontorbhukto khlaikha de hwnkhe abo songbidhan o se swijak tongo, 1500 ni kwbang voter jodi wngwi thangnai village committee o, abono kwtal ekta village committee ma rwnai. Hwnkhe bo chini hazar hazar Bru displaced family phaimani chwng kwtal minimum 15 theke 20 ta village committee kwtal mano aro hai se. A dike rajyo sorkar thangyai Tiprasarokno mai chariya butharnani bagwi wansarokni koknang taoisa ma sao, সমস্ত wansa দোষী নাও হতে পারে, কিন্তু ত্রিপুরা রাজ্য যারা tini কর্ণধার wngwi tongnai, কি মুখ্যমন্ত্রী, কি তথ্যমন্ত্রী, কি জেল মন্ত্রী, কি ফায়ার সার্ভিস মন্ত্রী, joto montri miliwi Tiprasa mai ta machathung, a process no tubunan bagwino tini village committee nirbachon khaiya. Kintu chwng sanai, BJP wngthung, Sarbo Bharatiyo BJP wngthung, agami 19 tarik October o sara Tripura rajyo Tiprasarok Tipra Motha protibad khai phunuk rwnai. Tripura hao BJP ni kok chole glak phainai dino Tipra Motha ni kok oro cholenai. Takhuk tei bukhuk chwngno chwng sao, ta kiridi. Makraio je ghotona khaikha BJP ni sorkar, norok nischoi muitu tongo. EM Dolly Reang ni netritwe chini Makrai kamio tini Jogita Reang oro chwngno rwmai rwui somman rithani bo tongo jagani malik. Bini obostha tam khlaijak kha aphuru dopha thansa tongwi sei din Jamatia wngthung, Noatia wngthung, Debbarma wngthung, Reang wngthung, chwng adino pal thangwi aro andolon khaiwi tini rajyo sorkarno samung mwthaknani bagwi baidhyo khaikha. Ar jodi dopha thansa tongkhe, agami 2.5 mas pore Tipra Mothani ekok sorkar gothon khaiwi chwng aro khi swtwi swnammani a factory no chirotore aro theke bidai rinai. Chwng kirinani kok kwrwi, tini jodi BJP nirbachon khlaikha de hwnkhe 400 ta village committee chwng jini khamung. কিন্তু বিজেপিকে আমরা বলছি, 2.5 মাস বাদে যখন আমরা সরকার গঠন করে আমরা ভিলেজ কমিটি নির্বাচন করব, সেই দিন 587টার মধ্যে 587টাই তিপ্রা মথা দখল আমরা করব। বরং আমি কিন্তু নাই।